zoo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa Hmoob txhua leej txhia tug. Ntawm no kuv yuav los ntsib rau peb ib tsoom Hmoob saum YouTube ib lub sij hawm li no. Kuv pom tau peb cov Hmoob mas tseem tshuav ib txoj cai li ntawm no. Peb Hmoob pheej hais tias Hmoob tsis muaj cai, Hmoob ua dev npua cai. Tseeb tiag ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhia tug. Kuv yuav los hais rau peb ib tsoom Hmoob uas nyob Nyab Laj teb thiab nyob Nplog teb hais tias peb niaj hnub nim no peb tseem siv peb txoj cai li ntawm no mas yog ib qho kev txaj muag heev tshaj plaws rau ntawm peb Hmoob. Luag lwm haiv neeg luag ho tsis siv li peb siv, tiam sis peb haiv neeg Hmoob peb ho siv txoj cai ntawm no mas ces yog ib qho kev txaj muag nyob rau ntawm peb haiv tib neeg Hmoob. Ib tsoom Hmoob sawv daws, ntawm no kuv xav hais rau nej hais tias qhov uas kuv yuav los hais ntawm no nws muaj txog ob lub ntsiab lus li ntawm no. Mas lub ntsiab lus loj hnub ntawm no kuv yuav hais txog peb Hmoob txoj cai phem. Ntsiab lus yau thib ib ntawm no kuv yuav hais txog peb Hmoob txoj kev zij luag tej ntxhais quaj thiab qw tom tej kab tej khw lossis tom tej taug kev. Ib tsoom Hmoob txhua leej txhia tug, txoj kev zij poj niam yog ib txoj phem tshaj plaws. Kuv tsis tau hais rau peb tias txwv tsis pub yuav poj niam lossis yog tsis pub coj poj niam. Yog neb tham tau sib haum lawm, neb yeej meem coj los cev los tau. Yog hais tias tus ntxhais ntawd yuav nej nqis vaj nqis tsev mus hais mus muab los qhov ntawd nej yuav tsum nqis vaj nqis tsev mus muab, qhov ntawd yog ib qho zoo rau peb haiv Hmoob. Tiam sis kuv pom qhov uas phem tshaj plaws rau ntawm peb haiv Hmoob yog qhov uas peb cov tub hluas niaj hnub nim no peb nyob rau tiam 21 ntawm no yog tiam vam meej, tiam sis ua cas peb tseem coj tej txoj cai phem li ntawd thiab. Mas kuv pom tau hais tias peb ua rau luag lwm haiv neeg luag thuam peb loj kawg nkaus li lawm. Tsis yog ua rau luag qhuas peb tiam sis ua rau luag thuam peb loj kawg nkaus li. Luag hais tias luag muab Hmoob lub npe coj los ntaus rau tsiaj, coj los piv rau tsiaj. Luag tsis muab piv dev tiam sis luag muab piv tus miv. Cov Hmoob uas nyob Nyab Laj, luag hais tias miaub lossis miaus, luag muab piv tus miv xwb. Peb Hmoob tus nqi tsuas yog luaj li tus miv xwb. Peb Hmoob lub npe twb phem tag npaum no ua cas peb tseem tsis kho peb Hmoob lub npe, tsis kho peb Hmoob txoj kev txoj cai, peb tseem mus zij luag tej ntxhais quaj quaj qw qw tom tej kab tej khw. Yog kuv hais li ntawm no xwb nej tsis txaus siab no los kuv yuav muab cov duab tso rau phaab tom kawg kuv hauv ntej ntawm no rau nej sawv daws tau saib thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa, tsim nyog peb tau hloov peb lub neej Hmoob, peb yuav yuav luag ib tug ntxhais, peb yuav tsum tau nqis vaj nqis tsev hais, lossis nkawm tub ntxhais ntawd tham sib haum coj los vaj los tsev no los peb mam nqis tshoob nqis kos. Qhov ntawd yog ib qho zoo rau peb. Tiam sis qhov uas zij lossis caab ua quaj quaj qw qw, saib tsheej npoj tom taug kev lossis tom tej kiab tej khw, qhov ntawd yog ib qho phem tshaj plaws rau peb cov Hmoob. Kuv xaav kom peb cov Hmoob txhob ua li ntawd. Yog koj pom tus ntxhais twg zoo nkauj, koj ua tib zoo tham, koj ua tib zoo hais, yog nws txaus siab yuav koj, nws mam li nrog koj los, qhov ntawd tsis txhaum kev tsis txhaum cai. Ib tsoom Hmoob sawv daws, tiam sis peb yog Hmoob, peb tsis txawj txuag peb lub koob lub npe, peb tsis txawj txuag peb lub meej mom, peb ua rau lwm haiv neeg thuam peb loj kawg nkaus nyob rau lub ntiaj teb. Luag muab peb Hmoob lub npe coj piv rau ib tug tsiaj, rau ib tug miv xwb, luag hu ua miv. Nej puas tu siab? Kuv tu siab tshaj plaws rau ntawm peb cov Hmoob. Nyob rau tiam 21 no nej cov hluas nej tsis yog hais tias yog cov ruam ruam ne, nej yog cov ntse, paub ntaub paub ntawv, kawm ntaub kawm ntawv, nej tseem mus ua li ntawd. Qhov tshwj xeeb nej cov uas nyob rau lub xeev Los Kiab ne, lub huyện Sapa ntawd. Nej yog cov txawj cov ntse nej paub lus Askiv lus Meskas hais tau npliag, tiam sis nej tseem mus ua li ntawd. Qhov ntawd yog ib qho rhuav peb Hmoob lub meej mom, rhuav peb Hmoob lub koob lub npe uas tsis zoo. Hais rau nej tias tseg kiag txoj kev zij poj niam, peb Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog, nej tseg kiag txoj kev zij poj niam. Tej zaum nej tseem mus zij tus uas luag twb hlub hlub tod lawm, nej mus rhuav luag lub neej, nej mus rhuav luag txoj kev, phem tshaj plaws ntawm peb Hmoob lub neej. Kuv xav kom nej tseg kiag qeb ntawd nej txhob. Qeb thib ob ntawm no kuv xav hais rau nej cov ua nom ua tswv, tswv zej tswv zog, nej pam xeeb noj nom tswv ib ntim mov los tu los lub pej xeem, vim li cas nej ho tsis qhia tej ntawm no rau pej xeem kom txhob zij li ntawd? Zoo li nej dig muag tag, nej lag ntseg tag, nej tsis hnov lub teb lub chaw hais, nej tsis hnov luag lwm haiv neeg hais nej li lawm. Peb Hmoob ua cas yuav poob qab poob qig luaj ntuj li lawm ib tsoom kwv tij Hmoob, ib tsoom ua nom ua tswv. Qhov tshwj xeeb peb cov Hmoob yog cov muaj, cov nrog luag ua nom ua tswv. Kuv pom tau hais tias nyob lub xeev Laus Kiab yeej muaj ib tug phauj yeej nyob hauv daim diaum kub nqus thiab ntag. Tiam sis vim li cas nej ho tsis kho cov ntawm no thiab mas? Nej ho cia tej tub hluas mus zij tej ntxhais hluas es quaj quaj qw qw luag muab tso rau saum YouTube los sis saum Facebook ntawm no es yog ua li ntawd puas zoo? Ua rau Nyab Laj ntaus yus lub nqi, ua rau luag lwm haiv neeg ntaus yus lub nqi, yog nqi tsiaj xwb na, tsis yog nqi tib neeg lawm. Kuv hais rau peb tsoom, kuv hais rau nej cov ua nom ua tswv hais tias, vim qhov nej tsis paub los nej tsis tawm teb tsis tawm chaw, nej niaj hnub ua qaav kawm tuj qhov tauj nyob hauv nej lub zej nej lub zog xwb. Vim rau qhov nej ua phem dhau lawm nej tsis kaav tawm teb tawm chaw. Muaj ib tug nyob sab nraud tuaj ncig txog nej lub zej lub zog, nej zoo li tus dev lawv nqaij xwb. Ces nej ua li ntawd nej tsis kaav tawm teb tawm chaw, tawm teb tawm chaw luag yuav ua plaub ua ntug rau, nej tsis kaav tawm teb tawm chaw. Ces nej tsis pom tau luag txoj kev vam meej, nej tsis pom tau luag txoj kev zoo lawm. Nej nyob nej tib lub zog ntawd zoo li tus qaav tuj qhov tauj xwb, nej tsis paub luag qhov zoo ntawd. Ib tsoom ua nom ua tswv nyob hauv zej hauv zog, tsim nyog nej kho qhov ntawm no lawm. Nej tsis txhob hais tias pom ib tug nyob rau lwm lub zog es tuaj txog hauv nej lub zog es nej cuag li dev lawv nqaij xwb. Nej coj tau ib tug cwj pwm phem tshaj plaws no ib tsoom Hmoob ua nom ua tswv. Phem tiag tiag na, nej tsis yog ua muaj kev hlub zoo li Nyab Laj hais, nej tsis muaj đạo đức na, nej vô đạo đức na. Kuv hais rau nej tias tsim nyog nej kho, tsim nyog nej muab txoj cai ua cov nyuag Hmoob zij poj niam ntawd kho, txhob cia zij li ntawd lawm. Luag ntaus peb Hmoob lub nqi tsis zoo. Nej pom tau hais tias A His thiab A Paum lawv cov muab peb Hmoob lub npe coj los ua daug ua dig, nej twb paub tias tsis zoo no thiab ne. Vim li cas nej ho tsis kho peb cov Hmoob kom txhob zij poj niam li ntawd mas? Nej qhov muag dig lawm los? Nej lag ntseg tiag tag tag li lawm, nej tsis paub tsis hnov tsis pom li lawm los ib tsoom ua nom ua tswv? Nej pom tau hais tias muaj ib tug nyob lwm lub zog mus mas nej, tus no mas mus chuyên đạo trái phép li ub li no los mas nej ua plaub ua ntug rau tus ntawd. Nej cov hauj lwm ntawd yog li ntawd xwb los? Nej ua tus tswv zej tswv zos, nej los tswj pej xeem, los tswj Hmoob es nej ua li ntawd xwb los? Es txoj cai ntawd yog cai dab tsi mas? Es peb Hmoob vas huv Hmoob phem npaum li ntawd los? Ua cas peb cov vas huv Hmoob yuav phem npaum li ntawd? Ntawd Nyab Laj twb hu hais tias tub tau kuav no los twb yog ces tsis paub tsis tas thiab twb coj twb zaj tsis nej cov ua nom ua tswv nej tij li no nej qhia rau pej xeem txaj muag heev. Nej tsis paub txaj muag los? Nej kuam xeeb yog ua nom ua tswv nyob hauv lub zej lub zog nej tsis paub txaj muag los? Tsim nyog nej txaj muag na.